Lipo sangreba khüdu arüh thüre asang la tsü hita yonü lile. Abüdongba Tsingrangba-nü khütang tsitsa hita yo lile. Nüte Bethel la chüro ngusohba khüila nühnü amüdhethsa lung khyümcho, ko hütsü chah tuji tongkehcho, ko khüila nühnü ite yu chümcho, hütsü Tsingrang ih lile. Ade nü suro li lang thali wünung rungnüm, ade nü suro li yang thali wünung rungnüm, nühnü ite nyingchoba, ako ihnü nüte chüro ngusohba mütüm Bethel. Ade tashi lile, ako kümüteo lipo sangreba khüdu arüh thüre asang la yoba tsü. Abüdongba, Tsingrangba lümcho tsü. Ihnü nüte misha nguba, ije chotaba, mütüm yang shemüsu wüng. Ako yocho thsanung kohle. Khode Jakob kula todarüti ako thelarü, tsuzarü apümnü ko shemüsunü wücho arühnü. Nü thingke atsa yobaba wücho ya khechonü thsanung kohle. Mütüm atsa nguchonü thsanung kohle. Ihsanü apüm changta müyo khangre tange Shekem la arüh müdongnung tsü kangchoe. Shekem la arüh nyeli müdongcho ako hütsütade Shekem la yangthsabanü Jakob tsulato Dina te amütsa nguchicho. Jakob tsurü arüh thüre asang licho. Ledenü atherü du khichirü thsachonü atherü thüre anyüh ko khingkurü khüdu lichoe Dina. Hütsüeko khingkurü khüdu liba tsü Abüdongba Tsingrangba-nü la abi lümchongnü thingke tsü nü chüro shiro nguba hütsülang wüng ako yoko tange arühnü langmüm la nyeliko hütsüla arüh kyashangnü arüh li tikehcho. Hütsütade hiba nguchi amütsa tsü tikehcho. Afürü ko anirü chah nguchi amütsa nguchirü tsü arüh jünirünü tu khüta Shekem la lirü Kananrü chah nguchi amütsa nguchi rüyangcho, kyüsehcho, müpsehcho, yukheh khütang tsitsa ihsanü müdhe lile, apüm müchangtare. Hütsütade tikehba tsü Israelrü kukhila amütsa tikehcho, asha kya müla hirocho. Hütsü rüyangre tenü Jakob-nü atsurüti te nührünü khükhurü tirü mütsa amünyi shitako ihsa khüta linung, ihsa tula tsiyonung, arüh mütüm, arüh mütong yaba mütüm hütsüla tikehcho. Hütsüeko phamüling tirü tikehba hütsüla arüh müpümchehcho yukhehnü khütang tsitsa yo lile. Tunge tunge ihsa nyitsarütinü lango khüdu amütsa tikehba du mülichiba, ro shirüba du mülichiba. Atüzita tongkenü ihsa Sangtamrüti amüinungke khütang sako yangpilangnü. Ako hiri asürüti yola 80% yongkhanü lese sachoba. Tsingyuta roko, yota roko ta münyi, tsuzarü hitoi lile, thelarü lile, nguchi atsala yale, ta yongkhanü lese sopepü. Münupü khanglang, külüp mülanung alang mühle. Apu abükyünü nguchi yaba nguchi tsü khanglang adela sürü tsü rung. Nü tsurü khyang, ihsa yangrü khyang, ihsa Sangtamrü khyang ko jümülinung alang mühle, nguchi atsa bipü. Bekhyah shiko sachoba mah ta palunü yongse sachoba. Atikehcho ihsanü ala tsü hiba chola khütang icho panyimizenü tikehko. Tikehba khanglang mülichinungba tsü münu berü. Jakob ko arüh kukhidi hütsüba Shekem la li tikehko, asha khyako, adrong kyüsehko, Kananrü tikehpehko, alih mütsa hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü abi nü thingke müchehchonü thali chodachoba ihsanü yuchire. Abüdongba Tsingrangba-nü khode akhi sangreba münga arüh khüdulanü ihsanü khiba tsü thingwarünang. Abüdongba Tsingrangba-nü yoko. Nührü shemüsung, hiba mütümla nührü tali, Bethel lang shemüsung, Bethel Tsingrangba ku, hiba Tsingrangba ku yang, ihsa shirütaba, ije shirütaba mütümla pholu külüp, ih mübünungba, ihnü müthehchehcho, tuepü langwümla nyeliro, tuepü atingla, bekhyah be nührü chongcha hiroh-i bürü lila, nührü bürü mii amünyi shitanung tsü, Ako nührü parünü Abüdongba te yocho. Chotanü Abüdongba te tsingdhing mütseba, atingla amünyi shitaba hila tali nührü shemüsung. Bethel lang wangnü. Ihnü thonguba mütam lang wang. Abüdongba Tsingrangba-nü arüh te chota müsucho. Abüdongba Tsingrangba lümchongba, nyitsarü lümchongba. Abüdongba-nü lümcho tsüla, ije lisohba tsü khütang tsü khürü rükusohnung shulüm. Ije lisohba tsü khürü tamkehchanung shulüm. Ije müwajüba tsü, ije akang tsü lisohba tsü khürü trosohnung shulüm. Abüdongba-nü yoba jücho, tange ihsa parü lümcho la du ihsa tsede adrongbi thsame nguchimere, amüi san atsati, hütsüeko Abüdongba lümcho mütikehchonü. Khükhurü ashakya tikehchonü. Khükhurü amünyi shitachonü. Hiba mütam la talinü. Shemüinü, apa lang wangnü. Bethel lang wang, Tsingrangba kuyang wang. Ako Jakob ko arüh kukhiti, arüh chah chingke libati te yocho. Abüdongba Tsingrangba mübünung shulüm ko yujeba langla tsehnung shulüm amülichi khüdu thsadale. Nü pümji ko lede nünü nguchiroba 2024 kang nührü kukhila tu tikehcho. Nü akang la tu tikehcho. Hütsüla du pümchonü ako müngunung ko shemüinung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang yoba jüba nü thingke khüdu hütsü müchidashi, amülichi khüdu mürodashi shemüinung. Bekhyah pala ihnü ihsa mübükuh la müti adüzü thsa ihsa te tsingyuko. Hiba müti khode aza khuchehro ahironung apüm atpa ko apung anyüdingnü hiro yangtaprü, yangtaprü, ashazeba, tu liro, hütsüri khyapalongnü taptiba, khode lümchingro, khode adela yenungba, bekhyah akyo chilangro, hütsütade. Hita du tapüm, asüpla tsü, hiro cho du tsunü pümnung marü tsü, ako, ayang chicherünü, yocho ko changda rocho kyonü, müti atpa ko apung nye tsünü, aza pümsohba, asüp tsü thana pehjürü ako aza tsü tamchachüre. Hütsütade ko yeng, müko yeng, ningmüm lanü thsang, singku müle lanü thsang, lungra lanü thsang, arüh sü alang mülirü tsü, akyo tsü arühnü kihcheh ko adela yenung dikehrüba. Tamchachürüba, mümüinü tamchachürüba mah ko, nüte tsing ko yoba tsü, Jakob ko arüh kukhi te tsing ko yoba tsü, kyashang tu, hütsüla linungba mah, tange adela shemüsu kyangkore, hita du nü liba mütam la tsü, nünü lümyaba la tsü, nünü nguchiyaba la tsü, ijünü choyaba la tsü, ihrü ijünü, tu lümro hütsüla tu linungba mah ta shemüsung, kanglungrünü mii, hiba asüp la, hita du pümchola, itsurü ako müngunung. Müyechehnung, hütsüeko yesohnung changlang, khüdubila chongchanung thsadale, shemüsunung thsadale, tamchachürü, hütsülanü ye dikehrü, ye wüde arüh kyakhang la, ayang chicherünü yoba tsü, mütinü akyo khyapa khanglang, hütsüla azati pümsohre rübai, ako norü chire rübai. Abüdongba Tsingrangba kyo lecheh konü yingyaba, asusu, ihsa liba mütam la tu hita tu kyashang pümnungba, kang khüdu lanü, khüdu rochili, khuti sohle, asusu kang sila müta yoli. Sü ko amnü tsünü itu irorü tsü, amüwa müngurüba, hütsüeko change, yutsirüti te, adela kang richeh tsile ko. Ije nguchi ahi apüm richeh tsile ko. Hütsüeko shemüsung, kang sila müta yonungba. Zangtu la adela, nyümong asang likonü la, Abüdongba Jisu Khrista jingte. Asangu nyümong la, nünü shirünung ere, kang si tsü. Hütsüla züdunung nengdang, Abüdongba Jisu Khrista jingte, müsacheng. Hita du pümcho amüwa müngunung ko. Lipo sangreba münga arüh anyüla khode ihsanü khirünang. Nührünü yobaba yangpirü Tsingrang lüpcho hirong. Hirong, yangpirü Tsingrang, amünyi tuturü liro, nguchime thsamecho tuturü liro, sünüsü mümüdheko talüm. Shekem la amünyi shitaba. Lipo sangreba khüdu arüh thüre takula. Rachel-nü, au tenü zatside, au müpa müdi nguchiyade, wünü au Tsingrang, hi uwanü lede müpüre. Ako hi khu amüwa ngurü thsachonü, hila ih khingtsirü tsü uwa tesü müyonung. Ako Rachel-nü, Au te müyoba, au Tsingrang, amüwa Tsingrang, rangnü hiroko, akonü la hütsü kukhila yobako. Abükyünü lümba tsüsü, ih Jakob yola khingko, ko ihrü kukhi amüwanung la, uwa amüwanung tsü ihnü hitsinung ko lümba linung mah, atsa lümba linung. Ta yangpirü Tsingrang e hütsü. Tsingrangba-nü la hütsü müdhele, kukhila amünyi tsü zehle, mümishah, arühnü, Laban-nü mübüba Tsingrang, khai Rachel-nü hirocho, hütsü müdong papa, mümüba, tange kuyonglang yobaba, amüwa Tsingrang eba yobaba, amünyi shita, lichoba, yangpirü Tsingrang apüm khyübülungnü, nührünü, nangkhila, ih müshiyoba, hiri apüm khyübülungnü, atsa mah ko, ihsa, Bethel lang shemüsunung baire. Zangtula, kangsila zatunung baire. Hütsüeko tase müze tu liro, hiri apüm khyübülung. Turünü mii kukhila. Hitoi, amünyi shita yobaba, tsuzarünü khütaba müshitanung rü. Ihsa turünü mii, hitoi nguchime thsame chome yobaba. Khütaba tsuzarü hütsüba rüla müinung rü. Hütsüeko Jakob-nü tarangba Kananrü Tsingrang apüm koro apüm zangbülung müsacheng ako yo lile müsacheng. Abüdongba Tsingrangba mütümyang wünung shulüm changchehba tsütale asusu amünyila hita du liba 2024 kang, kang 2025 kang, pehjüba, kang 2025 la püyo zadunungba. Kamateo, zituro mülang, kharala, lümya khangla mülang pehjüng, tange, carol pümnungba, yongkha carton khütoi li yobaba, carol pümnungba, tsuba yongba amüi khyau khütoi li yobaba, yingyarünang, ayonung müko Sangtamrü, ihsa lithro la du mahba. Müyüp mükhyang kangsi shirünungba, akang asila, amnü asila, dangkhidangnangnü, Bethel lang wünungba eko, Abüdongba Tsingrangba-nü, lüpcho khyübülung, nührü hütsü judibeng, nyingchobeng, hütsüba du, müsachehba du, Bethel lang tsü wünungba e, ako yo lile, ta turung nümyaro. Prayer and fasting, dangkhidangnangnü müta yonung lümyarü. Tsuba yongba, mücha tsu mücha yongba. Mahkhang la tsuba yongba du rungnümnü. 12 baji, 12 baji chide, hütsüri tsu yongnü, tikehnungba yingyaro, Sangtamrüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte, anyingchodaba atsa müliba. Asusu Kananrü Tsingrang, asusu Rachel-nü, au Tsingrang poroba sü kukhila rangbaba, kang 2025 la tsüsü püyo khanglang, chakang amüko ngurochoang, asusu du thsanungko, adesü, amüko hita du ngunung. Tsuzarüsü hütsü kyo du tsehnung. Du mah. Anengdangnung, amübüroko, Tsingrangba yu nyichoko, atsarako. Hütsü due, changdako. Tangyang, Abüdongba Tsingrangba-nü, khyübülungre. Yangpirü Tsingrang, koroti, amütsati. Shekem lanü khyübülungba, Kanan lilanü khyübülungba, hiri apüm khyübülung, hütsü ih nengdang, akhyüba mah, khyübülung. Abüdongba Tsingrangba shirünung shulüm, amünyi lanü zaba khanglang. Abüdongba Tsingrangba-nü müwajünung liba khai kangsi liro, tase müze apüm lanü za akang asila püyo zadu künyang mungnung, Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa chahnü kangre. Nü liba müdüm la tu nguro, atüzünü Dimapur town la lüpcho ngure. Hütsüba tsuba yongba la künyangnü longphinü hita du kangsi la püyonung tsü Abüdongba-nü mükhenyere. Ihnü yongyaba tsü tsuba yongba amütsa nengdang yongyare. Afü thsanyangsohba nengdang yongyare. Lot nitpü roh-i, Sodom Gomorrah la libanü kheba, kuthsi koro hitoi khyübülung, hütsü chah du thingkehnü ko jingba. Kuthsi koro pehjüba mütsinyereba. Chadongre, ate ta pehjünungba chadongre, müshe müsureba. Hariri ninglang riwürünü, khehlanü thachehcho. Bakhümtsüla khu chaducho khali, hütsüba tsüla asusu la siking la zerütsü. Asusu hiko kangsi la müta yokhang la. Ahiba amnü tsünü ih du inung mah to. Hütsüeko Lot nitpünü khimüla thingte, parü tsicheh tsire yola, müzeko, ade dashi, yukheh kang chocho kyo, yutsirüti, ihsa apümnü, Abüdongba Tsingrangba jingte müsa kangnung, Bible la khode ihsanü khiwürünang, Jakob-nü yocho, hita yo lile. Nührünü yobaba yangpirü Tsingrangti tsü peng, nührü jangjang müsacheng ko jingkhi amüsa yong. Hiri jingkhi amüsa yonung, palu jangjang tsü müsachehnung, tunüo Bethel lang ihsa shemüsunung. Zangtu kangsila müta yonung, Abüdongba Tsingrangba jingte nguchi atsa nguchi. Jakob-nü, ih chongchade rükuba Tsingrang, ihnü longkhümba müdümla tsü ihsa aro thsakonü wü hütsüla mübünung. Ih müling tsichi rümchi rachide, ih mülingnü Tsingrangba ngucho, chotacho, ako ihnü hütsüla longkhüm lile, hütsüba müdüm yang wangreko, thelarü, tsuzarü, kula lirüti rong chengela, ihsa müjangba, hütsüba müdüm yang wünung, ako müsacheng. Hiroh-i tu Shekemrü münyinü, Kananrü münyinü, phediba, hiba, müdümla liba, ihsa ashakhyaba, ihsa jünirü, itsula tu chah amütsa nguchiba, nührünü müpsehba, kyasehba, shakatoba, hiri apüm, tase müze roba, amüko ngu roba, hiri apüm, chakangkang, tsisohba. Kukhila tu amükhyu tikehcho, kukhila khai amüko ngucho, hiri apüm pehjüba, akang asi, amü asila, Bethel lang shemüsu züdu, Abüdongba Jisu Khrista shirünung, Tsingrangba yu tsünü yore. Hiba Bethel la nü amüwanung ngunung, Bethel yang ih thalinung, kih anyi ya yong kih yang thalinung. Ihnü nü khyanyüchoba akang lang, Bethel lang tsiyale ih wünung. Khidangrünü. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa jingyale ko Bethel la. Abüdongba Jisu Khrista-nü kangsila ije shirünung shulüm. Hiba Shekem la, hita tu sutanü, sutanü mülisohnyüre ko. Hiba, ahiba akang la hita tu mülisohnyüre ko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü yingyalenung, khüta khüta nge akang asila, künyang longphi, ahiba akang apüm Abüdongba khehla piyo jüba. Tase müze hiri biba, sum müze hiri biba, kangsila müta rangnungba tsü Abüdongba-nü mükhenyü. Hiri yangpirü Tsingrang biba, ayunglang rang biba, adesü thali Bethel chibanung la mümüwanung, ihsa kukhila hütsüta achangba ashakhyaba du ronung, shakhatoba ro du ronung, hütsüeko, o yangpirü Tsingrang apüm khyapalong. Singyathi apüm khyapalong, nührünü jingkhi, longyüpnü, künyangnü kyoyaba, amütsabati hiri apüm, müling, nührü jingkhi amüsa müling, shutsa jingkhi, atsa du khyakangba, tsi atsa du khyakangba, athingnung atsa, ta ihsa akang, amünü jingkhi, amünü khüta jingkhi atsa la mükhyaba, amünü lala, thading amütsi liba hi, Abüdongba Tsingrangba-nü, nührü jingkhi amüsa khyang, Bethel lang züdunung bekhyah chile, shemüsunung bekhyah chile, jingkhi müling. Bible la, khode jingkhi ko yorünang. Ihsa saying kangli. Ihsa lili ya. Ihsa yangthsa yangru. Efesia müya, mükyüba anyüla. Nührü changsohba, ahiba akang, khüila nührü li rocho, hütsülanü nührü za ling. Ako yo lile. Jingkhi amütsa saying kangli choba, thsaba, nguchiba la. Imo ko sünüsü mülichichanung mükohba. Jeremiah-nü yochoroh-i, alimih la, nyitsarü lasih king müdhenung, thsachoroh-i, khüdesü mühle. Adesünung liba mii tu mürüroh-i. Ijaro, künyangta münyeta chota pümpa. Ya khüdubinü khürü yocho asha khesohnung lümyaba. Tu mah khüdu künyang münyeta chota yarüba. Minute second la la itsu beba lirüba. Nyitsarü lasih king tsü hütsüta shi asoko akhürü amütsa. Jeremiah-nü yo lile. Hütsüba amütsa saying kangli amütsa jingkhi tsü beng. Tunüo nührü shemüsunung. Bethel lang. Amüsa müdüm yang, amüsa kang yang, nührü shemüsunung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngunü, münung khyanglang, ahiba jingkhi, apüm müling, jingkhi, asi, yoba khanglang, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu, nohlüm atsa khyovanung, ako, Abüdongba Jisu Khrista shirünung. Khode, akhi sangreba münga arüh müyala khidingrünang. Achotsü arühnü Jakob khyang yangpirü Tsingrangti apüm ko arüh nang kula, nang müshi apüm jücho, ako Jakob-nü hütsü apüm khyapalongba langsing pohki juti becho. Amünyi apüm juti becho. Hütsübadu arüh kukhila amülichi. Atsiba bekhyah, asha khyaba, shükhadoba, apüm khyabülung, langsingboki juti, amünyi apüm khapti, Abüdongba Jisu Khrista jingte pehjüba. Khidhingcho, akhi sangreba anyüla, khode ihsanü khiro, hütsüla hita yo lile. Aron-nü nüba, hon nangmüshi, khyabülungnü misüpung külüpcho, ako Israelrütinü, Mosa, yuzeng, kakat hinung, yuzeng wakha hinung khüdu yade, Aron-nü nüko, hiri nangmüshiti khyabülung müpo yacho, nangmüshi hi atsa mah ko. Amükhyu, aparü tsingrangti, külüpcheh mübüba, hon taribinü külüpba, Abüdongba Tsingrangba asha khyüsohba, hiri apüm Abüdongba te, nyingchonung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngunung la mütsa kyo, yongkha yongba tsü time pass roh-i, sali biri mükhatsu tsuba tsü lango, nengse nengkhong roh-i, talap tsuba tsü, ihsa lango la tsu thingle, arahkheh choba tsü lango lede nünü thsa choroh-i, tu mah mükhi müchoba, nü tanü khingba tsü, tu mah tsuyongcho roh-i tu, mükhi mücho, kangpehba, rangcheh rangyo, nguchi, amütsa nguchi, sünüsü mümüdheko, nguchiba tsü tu mah. Fashion khüdu roh-i tu norü hi tsü adela. Limihnü hütsü mah toko nguchi yaba, hütsüba arüba tsü, pongcheh. Langsingboki, juti mübü ta shilang. Akang asila, Abüdongba-nü nü müshirüchehnung ko. Kang sila, nü züdunge amüwa münguchehnung ko. Hütsüba doti liba. To. Lanü nü chorong, hiri amünyi tenü zaba, Abüdongba Jisu Khrista shirünung, Bethel lang ihsa shemüsunung, shomülangnü, shomülangnü, sanza tsü müpseng, ako shutsü zanü rüpü taba tsubeng, ashütsang, nührü tatila müyang, tunüo atunyang la müto, nührü kangchehba liyang, Kanan liyang. Thsakuki khongikinü jingliba liyang nü, nührü shemüsunung lile. Ahiba akang apüm mülinung shulüm. Abüdongba rü sanza shü kukhila müyanung. Asi kangchinü, chakang roh-i, rünü mülinung. Chakang roh-i, amüko ngu müronung. Abüdongba Jisu Khrista jingte, kukhila thsang, nübi akang la thsang, amüko nguba likhanglang, amülung la thsang, amüko nguba likhanglang. Hiri apüm müsachehba, Khrista jingte, yuje la akoh ngu wünung. Kang müketashi, amung Esau tenü, zatsiba, hütsüba amünyi rangcheh rangyo, mürutsa lümba, hütsüba amünyi ralichonü, Abüdongba Tsingrangba-nü, hiba Shekem pehjüng, yangpirü tsingrang apüm pehjüng, ako adela Bethel lang, müsacheh, nung shulüm, shemüsung, khode yochongi, arüh, amükhyu tsingrang apüm juti beba shemüsucho, Abüdongba Tsingrangba-nü Jakob tsurü thüre anyü chahnü nguchi amüla thsayahiya nguchi müsuchoe, kang anyüh li nü thrachiram chira chiramao. January lanü dikehba hita shila nü atingla bekhyah pero yaramao. Abüdongba Jisu Khrista yang ronung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu nohlüm mütsa kyo. Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba jüba amüwanung la tsü khüta khüta nge nünü nü kheh mürangnü nguchehnung tsü nü ade khüila yaro check thsang. Te tsü thing, nü khüila yaro, te tsü thing. Tunüo kang sila, nü asi kangchi Abüdongba te müta yonung bai, te tsü thing, Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki akoh ngu nohlüm mütsa kyo. Parala, rungnüm khangba. Aranglangnü khüta khüta sekang la ang ihrü kukhi hütsüta nguchinung, iya kang hütsüta nguchinung, adenü anyingchoba atsa khyaba, khode parobaji yarap talong chiba, ihnü nyingchonungba yarap talong nengdang, zangturum, ziturum mülang nengdang, lümchiya dikehleko. Chakang amüko ngulirü nengdang. Abüdongba Jisu Khrista yang rong. Hiri tase müze ahi jingkhi apüm pehchonung. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa apümnü nohlüm mütsa kyo. Jakob tsurü thüre sücho mükya ala khikeh müwajüchoko. Sorry. Job tsurü thüre licho mükya ala lakeh kosha bakhangla müwajüchoko. Job-nü abi kosha ko balüm yacho ta ala alirü kangsohchoko. Chakang kangnü kosha lirü mao. Amüko nguba lirü mao. Hütsü nengdang ta lümthing. Bekhulang tu liro, hütsü yangshang, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü müwajünung shulüm, kangsinü, nü yingyale, Abüdongba Jisu Khrista te khüta tsehnung, kangsi nyümong, ihsanü nyichonung, nü müsacheng, Bethel lang, nü tu wüsohnyüre, Abüdongba Jisu Khrista te, akünyangnü kangsila, nü müta yosohnyüre. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki akoh ngu. Hiri langsing pohki, tase müze apüm juti pehpü. Ije sumüze apüm juti pehpü. Ije müsachehpü. Jingkhi asi, amü jingkhi khyükonü Bethel lang shemüsunung. Kangsi lang tsü wünung. Abüdongba Jisu Khrista jingte, akoh ngu nohlüm mütsa khyünung. Ihsa müchang khüdu biyanung.